Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Syalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Nasiam bapa, inang, na maposo, na i gareja on, pakon na i rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita markebaktian, mamuji pasangapkon goran ni Tuhan, marhite ibadahta sadari on. Ibadahta sadari on, Minggu palimahon dob Epipanias, marbahasa Simalungun, model A, hata haporsayaon, Apostolikum, acara khusus holi pangapohon setelah ibadah, songon na somal, galanganta boi itransfer hita hu bendahara kuriata, pakon marhite persembahan digital barcode, dear hubanta haganup, bapa inang na maposo, sihol pungkahonta ma ibadahta, pasirsir hita ma hadirionta, panorangta saat teduh. Riap ma hita jongjong, dodingkon hita Roh Au hu Bamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martarima kasih bani Naibata, na dob patalupkon nasiam, marparbagianan bani siteanan ni halak na mapansing, ibagas haliharon. Ia do na paluahkon hita humbani kuasa ni hagolapan, anjaha ipapindah do hita hubagas harajaon ni Anak ni hinaholongan ni uhurni in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, domma talar banggal ni holong pakon idop ni uhurmu bannami. Marhitei na dob isuruh Ham Anakmu na sasada in hubannami jolma. Buhai Ham ma mata ni haporsayaonnami, ase lambin ididah, janah iahapkon hanami banggal ni pambahenanmu bannami. Pakei Ham ma goluhnami, laho manaksihon, janah patalarhon idop ni uhurmu in i tongah-tongah ni dunia on, ase lambin tambah na porsaya humbani Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 5 ayat 1 das hubani ayat 2. Titah ni Naibata na 10 in. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobutan goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na pahampukkon goranni. Na paopathon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru. Age pinahanmu pe, age sinhuta na legan, na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut, ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amin. Hita haganupan na i gareja on, sonai do age bapa inang na hun rumah. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 350. Holong na humbani Tuhan, ayat 1, 2 pakon 3. Tuhan, na roh humbani Jesus. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardousa on. Domma ihatahon Ham bannami, ase ihaholongi hanami hasomannami, doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardondong, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu bannami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dousanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dousanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, sihokop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak, anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dousa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhanta na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Hita haganupan huria ni Tuhan na i gareja on, sonai do age na i rumah. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 3, Tandai Ham ma Ahu. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Jesaya 6 ayat 9 das bani ayat 13. Basa hita ma secara marresponsoria, hanami ayat ganjil, nasiam ayat genap, bani ayat na parpudi riap hita mambasahon. Buka hita ma. Jadi ihatahon ma, laho ma ho, hatahon ma bani bangsa on, tangar, tangar hanima ma, tapi ulang artihon, idah, idah hanima ma, tapi ulang arusi hanima. Patendel ma uhur ni bangsa on, panengel pinggolni, anjaha papitung matani, ase ulang marpangidah ia marhitei matani, anjaha ulang marpanangar marhitei pinggolni, ase ulang mangarti uhurni, anjaha ulang ipaubah uhurni, gabe malum ia. Jadi ningku ma, piga dokah on, Tuhan? Balosni, ronsi halong huta-huta, seng dong na mangiankon, rumah-rumah ni lang marisi jolma, anjaha ladang salih gabe halimisan. Ipadaoh Jahowa jolma, anjaha lungun tumang tanoh in. Anjaha anggo adong ope na tading ijai saparsapuluh, ai pe boskononkon do, usih songon hayu hajabi atap hayu baringin, na jongjong ope martutuho, sanggah hona roboh, bonih na pansing do tutuhoni ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha marimbagaskonsi. Amen. Huria hinaholongan ni Tuhan, na i gareja on sonai do age na i rumah. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 2, domma ihopkop Tuhanku tonduyhu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria ni Tuhanta, na i gareja on, sonai do age na hun rumah. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 378. Au idilo Tuhan Jesus, ayat 1, 3 tambah 4. Sonari tangar hita ma tingting na masa pakon sipamasaon i hurianta. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kurianta ibagas na saminggu on. Kegiatan rutin. Na parlobei jadwal ibadah. Ibadahta sadari on, tanggal 6 Februari 2022, masuk jam 8 WIB. Na hadir i gareja, ai ma sektor 1 pakon sektor 3. Na ilaksanahon hita secara streaming YouTube dan live Zoom. Ibadah minggu na roh, ai ma tanggal 13 Februari 2022, parmasukta jam 8 WIB. Na hadir i gareja, ai ma kuriata sektor 2 pakon sektor 4. Iadongkon hita melalui live streaming YouTube pakon live Zoom. Na paduahon, ibadah sekolah minggu. Sadari on iadongkon anak sekolah minggu do ibadah, ai ma kelas Abraham, pukul 10 das hubani pukul 11 WIB, kelas Ishak, pukul 11 das hubani 12 WIB, kelas Yakub, pukul 12 das hubani pukul 13 WIB, melalui media Zoom. Na patoluhon, sermon majelis, ai ma sermon hadomuan. Iadongkon bani ari Kamis, tanggal 10 Februari 2022, pukul 10 siah WIB, ilaksanahon marhitei media Zoom. Na paopathon, jadwal latihan singer. Iadongkon pukul 16 WIB atap pe jam 4 sore, iadongkon hita i gareja on. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Uli boru Purba, ai ma inang simatua ni Inang Nurmala Sitio, bani tanggal 23 Januari 2022, i huta Merek Situnggaling. Tonggon hita inang on pakon keluarga, ase podas tarapoh. Barita dakdanak tubuh. Domma tubuh niombah dalahi i rumah keluarga, ilayak-layakkon Tuhan Naibata, ai ma i keluarga Bapak Toguh Ofri Tondang, pakon Inang En boru Marbun, di Rumah Sakit Tugu Ibu, bani ari Kamis, tanggal 3 Februari 2022 na salpu. Ibu dan bayi dalam keadaan sehat. Tuhan Yesus memberkati. Kebaktian penghiburan. Bani sadari on, ai ma tanggal 6 Februari 2022, iadongkon hita do ibadah penghiburan, atap pe pangapohon, hubani keluarga Jeli Marolop Haloho. Ipukah jam 10.30 WIB secara tatap muka, pakon melalui media Zoom. Iharapkon ase haganup anggota jemaat hadir pakon bergabung ma bani acara on. Na mambobahon acara, ai ma Bapak Sintua Asmadi Saragih. Seksi na maposo. Ibadah na maposo bertema Katakan, Kasih Tak Berkesudahan. Subtema Ratapan 3 ayat 22 das hubani 23. Iadongkon i Gereja Cijantung, ai ma bani ari Sabtu, tanggal 12 Februari, pukul 18 WIB. Ase haganup na maposo i kuria on, boi ma mandihuti acara on. Na berikut ni, Seksi Inang Resort Cikoko. Sihol adongkonon do RPL atap pe rapat pengurus lengkap Seksi Inang Resort Cikoko, bani Minggu tanggal 13 Februari 2022, ipukah jam 13 WIB atap pe jam 1 siang, marianan i GKPS Cijantung, iadongkon secara tatap muka. Materi acara, laporan pertanggungjawaban program kerja dan keuangan tahun 2021, pakon pengesahan program kerja dan keuangan tahun 2022. Ase hubani pengurus Seksi Inang GKPS Cijantung, pakon pembimbing, dear ase mandihuti acara on. Na berikut ni Seksi Bapa Resort. Irencanahon acara bona tahun Seksi Bapa se-Resort Cikoko bani tahun 2022, ai ma bani ari Sabtu, tanggal 19 Februari 2022, parmasukni jam 10 WIB. Mohon agar Bapa i kuria on mempersiapkan waktuni bei untuk dapat mengikuti acara tersebut. Tembusan, pengurus Seksi Bapa GKPS, Jemaat GKPS Cijantung. Verifikasi keuangan jemaat, pakon keuangan seksi lingkup resort. Bani ari Sabtu tanggal 19 Februari 2022, iadongkon do verifikasi keuangan jemaat humbani pengurus resort, marianan i GKPS Cijantung. Pakon verifikasi keuangan seksi lingkup resort, iadongkon bani tanggal 20 Februari 2022, marianan i GKPS Cikoko, ipukah jam 13 WIB. Ase hubani seksi lingkup resort mempersiapkon laporonni bei. Berikutni Minggu Seksi Inang tahun 2022. Dalam rangka Minggu Seksi Inang GKPS, na iadongkon bani tanggal 6 Maret 2022, iadongkon do perlombaan-perlombaan, ai ma na parlobei: Lomba manortor Simalungun per sektor. Pesertani onom halak. Na gabe PIC-ni Inang Milda Gultom. Na paduahon lomba berpacu dalam Haleluya per sektor. Pesertani opat halak. Untuk mendukung pelayanan seksi inang GKPS Cijantung, adong piga-piga na ibahen hita, ai ma: na parlobei toktok riap 150.000. Na paduahon lelang parsel buah, masing-masing 300.000. Na paopathon lelang dayok na binatur 500.000. Pendataan pakon dukungan dana on ikoordinir pengurus sektor bani tiap sektorni bei. Na berikutni parjumatanganan majelis jemaat pakon riwayat pelayanan majelis atap parhorja. Parjumatanganan termasuk ma melengkapi data anggota jemaat na lape mangisi sensus, ase ituruskon ma sampe salosei. Catatan, adong dope 13 KK nari na lape mangisi sensus. Dear ma ase hubani hita majelis parjumatanganan, cek dan ricek hubani anggota jemaat na lape masuk sensus on. Riwayat pelayanan majelis dan parhorja non majelis supaya dikirim ke sekretaris jemaat. Na berikutni foto keluarga untuk buku 30 tahun GKPS Cijantung. Update pengumpulan foto keluarga dalam rangka penyusunan buku 30 tahun GKPS Cijantung, sudah ada 96 keluarga yang mengirimkan. Tim buku 30 tahun mengucapkan terima kasih untuk jemaat yang sudah mengirimkan foto keluarga. Nama keluarga yang sudah mengumpulkan dapat dicek kembali di warta hari ini. Aplikasi Peduli Lindungi. Sesuai dengan peraturan pemerintah tentang scan code QR untuk pelacakan kontak, diharapkan semua anggota jemaat yang hadir di GKPS Cijantung untuk berkebaktian atau acara lainnya terlebih dahulu melakukan scan barcode yang telah ada di gereja kita. Sehubungan dengan hal tersebut, anggota jemaat wajib install aplikasi Peduli Lindungi di HP-nya masing-masing. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun dan ulang tahun pernikahan untuk jemaat yang berulang tahun dalam seminggu kemarin. Tuhan Yesus memberkati. Berikutni, masuk ma hita bani warta keuangan i kuriata per tanggal 6 Februari 2022. Na parlobei kas jemaat. Saldo awal 50.719.000 rupiah. Pemasukan 5.105.000 rupiah. Pengeluaran 1.060.000 rupiah. Saldo akhir untuk kas jemaat 54.764.000 rupiah. Na paduahon kas pusat. Saldo awal 5.707.500 rupiah. Iulangi, 5.707.500 rupiah. Pemasukan 2.704.500 rupiah. Pengeluaran 7.205.500 rupiah. Saldo akhir kas pusat 1.206.500 rupiah. Na patoluhon, kas seksi, badan, dan tumpuan. Saldo awal 106.660.150 rupiah. Pemasukan 6.459.000. Pengeluaran 9.929.000. Saldo akhir kas seksi, badan, dan tumpuan ai ma 103.190.150 rupiah. Na paopathon resort. Saldo awal 3.897.000 rupiah. Pemasukan 1.329.500 rupiah. Pengeluaran 4.476.500 rupiah. Jadi saldo akhir resort ai ma 750.000 rupiah. Jadi total haganupan kas jemaat, kas pusat, kas seksi pakon badan, pakon resort, ai ma saldo awal 166.983.650 rupiah. Pemasukan 15.598.000 rupiah. Pengeluaran 22.671.000 rupiah. Jadi total saldo akhirta 159.910.650 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol pamasaon, sonai homa keuangan i kuriata. Andohar ipasu-pasu Tuhan, mardalan haganup ibagas na dear, janah marpasu-pasu homa Tuhanta, hubani ganup na marsibere-bere. Sai tambah ma berkat, pakon malas ni uhurta be. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Bapa. On ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuriaMu GKPS Sijantung ibagas na saminggu on. Sai marpasu-pasu ma Ham Bapa, bani ganup kegiatan pakon rencana-rencana nami. Ase haganup mardalan ibagas na dear. Janah lambin marsangap marmulia goranMu ibagas haganup pelayanan nami. Sonai homa bani keuangan nami, on ma duit na masuk pakon kaluar ibagas na saminggu on. Sai marpasu-pasu ma Ham Bapa, ase haganup tarsukupkon hanami, bahen haporluan ni kuriaMu GKPS Sijantung on. Bani na dob marsibere-bere, sai tambahkon Ham pasu-pasuMu, ase lambin marbuah horja ni tangan, haganupan in bahen hasangapon ni goranMu. Tarpuji ma Ham Bapa, on ma tonggo nami, sai saut ma harosuhMu bani haganup pargoluhon nami, sonai age rencana-rencana nami. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Kuria ni Tuhanta haganupan, na i gareja on sonai age na i rumah. Paima manjalo hata hagoluhan hita na ipadas ni Bapa Pandita. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 107, ayat 1 tambah 4 tambah 5. Irikkon nasiam ma au. Sonari tangar hita persembahan pujian vokal grup hubani seksi Bapa. Ya, holi ma salpu ambilan, pasonang hita, martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom banta ganupan. Hata ni Tuhanta ambilan bani mingguta sadari on, domu hubani topik ni mingguta gabe siihutkon Kristus, ai ma na tarsurat bani Markus bindu 1 ayat 16 das hubani ayat 20. Sonon ma isuratkon: Idilo susianni. Sanggah mardalan Ia i topi ni tao Galilea, ididah ma si Simon pakon si Andreas, sanina ni si Simon ai, mangamburhon jala ni sidea, ai panjala do sidea. Jadi nini Jesus ma dompak sidea: Eta ihutkon nasiam ma Ahu, hubahen pe nasiam sijala jolma. Jadi mintor itadingkon sidea ma jala ai, anjaha iirikkon ma Ia. Dob idalani hun daoh otik, ididah ma si Jakobus, anak ni si Sebedeus, ampa si Johannes saninani ai. Ibagas parau do sidea pature-turehon jala ni sidea. Jadi mintor idilo ma sidea, anjaha itadingkon sidea ma bapa ni sidea, si Sebedeus, ibagas parau ai rap pakon halak upahan ni sidea, lanjar laho ma sidea mangihutkonsi. Ai ma dasni. Hita ganupan kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, baik hita na beribadah i gareja on, sonai age hubani nasiam, bapa inang na maposo na beribadah hun rumah. Na parlobei, paima das hita hubani teksta on, tontu riap hita mamboto bahwa i tongah-tongah ni kehidupan on, i tongah-tongah ni kehidupanta setiap hari, age i tongah-tongah ni perkembangan, i tongah-tongah ni bage ni na masa, tontu sangat iporluhon, ya, na ginoran ai naha do hajongjonganta, naha do hapentaranta, naha pendidikanta, bagaimana artinya bobot bibit-bibit, ase boi hita mandapotkon aha na sinura ni uhurta. Jadi halani ai do hita haganupan hinaholongan ni Tuhan, ase berjuang hita tongah-tongah ni goluh on, supaya kita bisa mengimbangi, bahkan melampaui aha na itawarhon ni dunia on i tongah-tongah ni goluhta on. Dalam arti, supaya kita tidak ketinggalan zaman. Hita haganupan, dakdanak ialami hita do homa ai, i tongah-tongah ni age padalan ni goluhta on, ketika kita katakanlah, tontu marsura-sura do hita, gabe boi namin hita on gabe seorang pejabat, kadang gabe boi namin anggo domma niombahta gabe sarjana, ya punya jabatan juga di perusahaan. Bahkan ketika adong pengumuman misalnya penerimaan ni ASN, anggo boi lulus tene. Tontu lang hal na urah ai. Artinya, ada sesuatu hal yang maksimal yang harus kita persiapkan, ase boi hita das hujai. Halani ijai dong seleksi. Aha do deba ai? TKD, rupai TKB tene. Ya, pakon na legan, pakon na legan ai. Artini ai, hatahonon ma, bahwa i tongah-tongah ni goluhta siganup ari on, kualifikasi menjadi syarat utama. Aha na terjadi bani teks ni ambilanta on, ternyata berbanding terbalik dengan apa yang dilakukan oleh dunia. Idah hita nongkan ai, domu hubani topikta, ternyata gabe siihutkon Kristus, menjadi pengikut Yesus. Aha na masa i tongah-tongah ni dunia on, segala persyaratan, ya, segala kualifikasi na ibani tongah-tongah ni dunia on, ternyata itu tidak dipakai oleh Tuhan Yesus ketika Dia memilih murid-murid-Nya. Lang pala adong ijai seleksi, lang pala isungkun sadia IP-ni. Bagaimana kepintarannya dan apa yang menjadi latar belakangnya. Lang berlaku ai ketika Yesus memilih murid-murid-Nya ketika itu, bahkan anggo terjemahon hita ai homa, bahkan gabe sirikkon Kristus, Kristus tidak membutuhkan kualifikasi na nidokah nongkan ai. Artinya, semuanya itu adalah hak mutlak dari Tuhan. Yang menjadi pertanyaan, kita sadarikah itu? Lang halani hapentaronku, lang halani hamaloanmu. Ise pe ham, haganupan ai soya-soya i lobei ni Tuhan, karena Tuhan Yesus memiliki hak untuk memilih kita menjadi siirikkonsi atap pe gabe susianni. Halani ai bapa inang hinaholongan ni Tuhanta. Anggo hita domma gabe Kristen, secara umum, bahkan ketika kita sudah menjadi parhorja, menjadi pelayan secara khusus, lang adong sisombongkononta. Tidak ada satupun. Halani aha? Sahali nari, ipertegas marhiteihon ni hata ni Tuhanta bani panorang on, sanggah Ia mamilih susianni ai, baik si Andreas, si Johannes, Zebedeus, pakon ni na legan-legan ai, ternyata Yesus langsung memanggil mereka, menyebut nama mereka tanpa melihat ise sidea. Jadi anggo bani teks on jelas sidea ai ma sijala dengke, ya, seorang nelayan. Bani panorang ai idilo sidea. Tontu hita on pe, atap na ise pe hita on, atap na partiga-tiga, atap na pegawai, atap na direktur, atap na eselon 1, eselon 2, 3, pakon satorusni, lang adong boi anggarhonon ai i lobei ni Tuhan ketika kita menjadi orang percaya. Anggo i lobei-lobei ni dunia on, sah-sah saja. Memang dibutuhkan, ada persyaratan. Bahkan age tongah-tongah ni organisasi ni GKPS pe tene. Gabe pandita adong do persyaratan. Ya, IP minimal sekian nini misalni. Tapi ketika kita menjadi orang Kristen, ketika kita juga menjadi pelayan i tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta, bahkan i tongah-tongah ni GKPS on, butuh hubanta perenungan. Siapakah aku ini, Tuhan? Au on Tuhan, sonon ma au marga on, on do latar belakangku, bahwa kita menjadi orang Kristen, gabe halak na porsaya hita on, hatahonon ma haganupan ai, ai ma halani idop ni uhur ni Tuhanta. Amin. Dia ulang igorani. Ni ma da, ase boi tarpilih au gabe porhanger halani sonon do, nini, misalni, lang halani ai. Tapi karena Tuhan mengizinkan. Jadi anggo ipareksa hita ai bani haganupan na itulis bani Bibelta, ternyata tidak ada seorang pun yang layak, yang dipakai oleh Tuhan untuk menjadi pelayan, tapi justru sebaliknya, ketika Tuhan sudah melayakkan dia. Minggu na salpu do ai tene, Jeremia, ya. Lang huboto marsahap, Tuhan. Aku ini masih muda. Tapi aha nini Tuhan, huajari pe ho, hutogu-togu pe ho. Lang pala mabiar ho pasal aha sihatahononmu, tapi ada saya, ada Tuhan yang bersama-sama dengan engkau, nini hubani Jeremia. Laho hita hubani Jesaya pakon na legan, pakon na legan, bahkan bani Perjanjian Baru ai, ise Paulus. Na lang mananda Tuhan hinan, bahkan musuh ni Kristus, dia menjadi pemberita Ambilan Na Madear, menjadi pemberita Kristus. Artinya semuanya itu adalah karena kasih karunia, halani idop ni uhur ni Tuhan i tongah-tongah ni hajolmaon. Dob ai ise use Timotius. Timotius juga seperti itu. Bahkan ketika dia masih muda, dia mempunyai beban yang berat, ketika dia juga dipilih ia untuk melayani, ipilih ia laho mangambilankon Ambilan Na Madear. Bapa inang hinaholongan ni Tuhanta, ase syukuri hita ma, ketika kita sudah menjadi orang Kristen, ketika kita sudah menjadi pengikut Kristus, semuanya itu adalah karena kasih karunia. Artinya, Tuhanta mamilih hita, Tuhanta mandilo hita, janah Tuhanta pe sirsir do homa laho mangajari hita pasal aha sibahenonta i tongah-tongah ni goluh on. Halani ai ulang hita mabiar, jangan khawatir. Karena ketika Tuhan memanggil kita, Tuhan juga bertanggung jawab untuk memperlengkapi kita dalam kehidupan ini. Age pe di dunia on, na bodari domma 34.000 tene. Ya. Artinya yang terkonfirmasi tongah-tongah ni, ya, kita katakanlah, na hiabiari dunia on, perkembangan ni, ya, virus Omikron ai, memang sintong gabe galek do hita, kita tidak punya kemampuan ketika kita memang mangandalhon pikiranta. Ronsi terobsesi hita bahwa memang aha ni dunia on, itulah jawaban. Tapi firman Tuhan mau mengatakan kepada kita pada hari ini bahwa aha na hinatahon ni Tuhan, aha na hinatahon ni Jesus, tontu ai do na gabe bohalta, ase mampu hita menghadapi haganupan na masa i tongah-tongah ni dunia on. Hatahonon ma, menjadi pengikut Tuhan, gabe siihutkon Kristus, lang adong na patut sihabiarhononta, halani iperlengkapi do hita laho mandompakkon haganupan ai. Anggo idah hita ijon tene. Jadi, anggo bani panorang ai menjadi nelayan itu sudah menjadi orang yang hebat. Apalagi punya kapal. Apalagi punya karyawan. Tapi idah hita ijon, ketika Tuhan Yesus bertemu dengan mereka, sanggah idilo Tuhan Jesus sidea ai, anggo isobut ijon, mintor itadingkon sidea ma jalani ai, anjaha iirikkon ma Jesus. Mereka langsung meninggalkan jala mereka, lalu mengikut Yesus. Artinya, laho mangkatahon homa hubani sidea ronsi age hubanta, ase pikiranta on, jangan terlalu fokuslah terhadap segala sesuatu yang kita lakukan, termasuk pekerjaan kita, termasuk harta yang kita miliki. Tapi maningon bereonta do homa hadirionta, laho ipake Tuhan in, iatur Tuhan in, ibagas na mandalani goluh on. Jadi anggo lalap do pasal sipanganon, siinumon lalap ipikirhon hita, boi do hita mandoli. Tapi bagaimana kita memberikan waktu kita, mambere hadirionta, iperlengkapi Tuhan. Sanggah idilo hita, ra hita mangirikkonsi. Anggo isobut ijon, eta ihutkon nasiam ma ahu, hubahen pe nasiam gabe sijala jolma. Artinya ai, bapa inang hinaholongan ni Tuhan, na beribadah ijon ronsi age na i rumah, ternyata hidup kita ini tidak hanya memikirkan apa yang kita butuhkan. Artinya, sedo pitah sipanganon pakon siinumon persoalan di kehidupan. Tapi yang paling penting adalah bagaimana relasi Anda dengan yang lain. Hubahen pe ho, hubahen pe nasiam, gabe sijala jolma. Lang pitah gabe sijala rupiah. Walaupun itu perlu. Perlu do rumah perlu. Sandang, pangan. Perlu do ai tongah-tongah ni goluhta on. Tapi na paling pokok ai ma, naha do relasinta pakon ni halak na legan. Hubahen pe nasiam gabe sijala jolma. Anggo isungkun hubanta, naha tongon, sebagai halak na porsaya, husobut nongkan ijon, baik secara umum kita sebagai halak Kristen, ronsi age secara khusus sebagai parhorja ni kuria. Naha, domma gabe sijala jolma hita? Sudahkah kita bersahabat dengan baik pakon ni halak na legan? Domma piga hasomanmu i tongah-tongah ni kehidupan on? Age buei artamu, anggo lang adong hasomanmu, hati-hati bahwa harta itu tidak bisa menyenangkan Anda. Tetapi yakinlah, gabe sijala jolma, roh bahat ni halak na adong i sampingmu, itu sangat menentukan kehidupan Anda. Jadi halani pas on bani Markus ne, tene, sintua nami, sintua Markus. Kan ai do, age bahat duitmu, anggo lang adong suruhanmu, susah. Tolong lobei bah, bolihon lobei on nini kan. Kalau tidak ada orang yang di sekitar kita yang bisa kita andalkan, na gabe hasomanta, lang boi suruh hita, seberapa banyak pun uang yang kita miliki, semuanya itu akan menjadi sia-sia. Tapi porini otik pe ai, anggo bahat hasoman, tolong lobei bah, urupi ham ahu. Selesai. Kurang sehat hita, boritan hita misalni, bahkan lang adong sidabuan, anggo mulak hita hubani tahun 70-an, ya. Ketika ia situasi misalni bagas sada huta, anggo Sintua Markus kan ialami berai tene kan ai do. Ro pamili, lang adong garam, lang adong gula, tidak menjadi persoalan. Halani aha? Adong do tetangga i samping. Laho ma hun dapur, ipangindo ma gulani. Lang pala isungkun tu aha. Bangkol lobei da eda, gulamu i sasangkir, ari tiga hupaulak nini. Lang tarbalur. Bahkan anggo lang pe adong boras boi terjadi ai, hupinjam lobei da. Semuanya itu karena memang kita punya sahabat i tongah-tongah ni goluhta on. Ai do isobut Jesus, hubahen pe nasiam gabe sijala jolma. Bahkan lebih diperluas ai, hubahen pe nasiam laho patandahon, ise do na sasintongni sisombahon i tongah-tongah ni kehidupan on. Ijon isobut bahwa memang pitah Tuhan Jesus do na patut sisombahon. Hubahen pe nasiam gabe sijala jolma. Jadi mintor itadingkon sidea ma jala ai, anjaha iirikkon ma Ia. Ya, memang sepintas idah hita lang adong penolakan tene. Tidak ada penolakan. Ya, dari mereka, dari Simon, dari Andreas, bahkan i toruhni ai Sebedeus, Johannes, lang adong penolakan humbani sidea ketika Tuhan Yesus memerintahkan kepada mereka untuk meninggalkan jalanya, untuk meninggalkan perahunya, ketika mereka memperbaiki perahu, tapi mereka langsung mengikut Yesus. Halani memang mereka yakin dan percaya marhiteihon ni barita na domma itangar sidea sebelumni, bahwa Jesus ai ma Mesias, bahwa Jesus ai ma Sipalua, bahwa Jesus ai ma Tuhan na domma inubuatkon ai. Tontu porlu panandaion. Jadi domu hujai hita haganupan, porini isungkun hubanta, ise do Jesus bamu? Memang anggo lape tangkas, gagal do hita. Songon na marhasoman do ai kan? Ra hita manangihon hasomanta karena kita sudah jelas mengenal siapa dia. Ase tandai ham lobei, kenal dulu siapa teman Anda. Lalu percayai perkataannya, lalu ikutkan apa yang dia lakukan. Anggo bani jolma agak susah do ra hita ijam nami. Halani jolma kan ra do berubah. Sonari boi do jeges, patar lang. Sah-sah saja. Tapi na pasti memang kita harus lebih kenal dulu siapa teman kita bicara. Aha na domma ihorjahonni, dob ai irikkon hita ia. Ase ulang urah tu. Oh, kaum marote ninta misalnya. Belum tentu. Tandai lobei. Dob ai baru ihutkon. Ase marhiteihon ni ai, boi dapot hita manfaat yang luar biasa ketika kita mengikut seseorang, mangihutkon sasahalak i tongah-tongah ni pargoluhan on. Tontu ai do homa na ihorjahon ni age susian ai, bahwa mereka sudah mengenal siapa itu Yesus, sehingga mereka mau mengikut Yesus ketika Yesus berkata kepada mereka, "Ikutlah Aku, Aku akan menjadikan kalian," anggo bani bahasa na legan isobut ai, "Aku akan mengajar kalian menjala orang." Jadi Bapa Inang, boi do hita gabe sijala jolma? Artinya di sekitar kita banyak orang yang menjadi sahabat kita. Baik kita menjadi penolong bagi mereka dan mereka juga menjadi penolong bagi kita. Syaratnya ai ma anggo ra hita iajari Jesus. Amin. Anggo pikiranta do mangajari hita, kita akan gagal. Karena anggo tongah-tongah ni goluhonta tene, uapeng nami sebab akibat do tene. Ibaen ham dear, hubaen dear. Kan ai do. Tapi anggo Jesus mangajari hita, isobut, bahwa ketika kita berada di tengah-tengah orang lain, kita harus memahami mereka. Bahkan ketika tidak juga seperti yang kita pikirkan, yang mereka pikirkan, tapi anggo Jesus na mangajari hita, ai pe boi do bahenonta gabe hasomanta. Jadi joma fungsita ai laho manjala halak untuk semakin mengenal dan semakin mengenal ise do Jesus i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Jadi andohar ma hita haganupan hinaholongan ni Tuhanta na baribadah i gareja on ronsi age hubani nasiam orang tua nami, bapa inang na beribadah hun rumah. Dong bani topik mingguta ai, gabe siihutkon Kristus. Ase ulang gagal hita, tontu maningon ra do hita idilo, janah ra homa hita iajari. Tontu anggo domma ra iajari Jesus, lang pala siajaron be homa hita pasal aha na isobut bani Galatia ai tene, ya. Galatia 5 ayat 22 ai. Ai sebagian, artinya hita gabe, ya gabe parholong. Menjadi orang yang sabar, menjadi orang yang rendah hati, menjadi orang yang tahan uji. Tontu nai ma hajongjonganta, ase boi hita gabe siihutkon Kristus, gabe sijala jolma ibagas pardalanan ni goluhta on. Halani memang pitah Jesus do na mampu mangajari hita untuk bisa bersahabat dengan baik dengan orang-orang di sekitar kita. Jadi pikiranta do ai na ibaen hita, anggo misalni, age contoh sederhana kan, ketika dengan tetangga kita tidak mengenal Yesus, ribut do salah ko kan ninta do. Tapi anggo Jesus ai pasti lang ihatahon ai, yakin do ai. Mangganggu do hasalahon ninta. Tapi anggo Jesus lang ai. Justru untuk hal na sonai ai do, bahkan untuk orang-orang yang belum mempercayai Yesus, tontu ijai do homa hita hadir. Bagaimana kita boleh kita menjadi sahabat bagi mereka, sesudah kita menjadi sahabat bagi mereka, tentu apapun yang kita katakan, apapun yang kita ajarkan, semuanya itu bisa bermanfaat bagi orang lain, dan akhirnya nanti orang lain juga, bahkan yang belum mengenal Yesus, boi gabe siihutkon Kristus. Artinya, jangan musuhi, tapi jadikan dia sahabat. Kalau sudah menjadi sahabat, dob ai boi ma hita mangajari, mamodahi, mangkatahon aha na sintong i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh i tongah-tongah ni dunia on. Ikutlah aku, aku akan mengajar kalian menjadi penjala manusia atau menjadi penjala, ya, orang. Hubani ayat 22 isobut, Yesus langsung memanggil mereka. Mereka meninggalkan ayah mereka dalam perahu bersama-sama dengan orang gajiannya. Lalu mereka pergi mengikut Yesus. Ase selamat ma hubanta, selamat mengikut Yesus. Ya. Jadi anggo doding rohani mangkatahon ai, aku mau ikut Yesus sekarang sampai selamanya. Meskipun aku susah. Ya, age pe pandemi. Ya, tetap ikut Yesus. Atap na songon na ibagas pikiranmu pe goluh on, pakon na lang, tetap ikut Yesus. Halani bani panorang ai do jumpah hita holi kekuatan, jumpah hita pangajarion na sintong. Jadi paima iujungi hita, tangar hita persembahan pujian. Ya, humbani seksi Bapa. Martonggo ma hita. Tongon Tuhan, halani dear ni layak-Mu do, ase boi hanami Tuhan gabe siihutkon Ham i tongah-tongah ni pargoluhan on. Sitarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu, na domma ipaondos Ham hubannami, na laho mambere pangarusion pemahaman yang benar hubannami. Bani pandiloon-Mu, hubani haganupan susian-Mu na ijia, haganupan in tongon ale Tuhan, sedo halani pentar ni sidea, sedo halani bujur ni sidea, tapi halani marosuh Ham Tuhan, laho mamake sidea gabe susian-Mu. In ma homa Tuhan pangarapan nami, ibagas pardalanan ni goluh nami, selaku siirikkon Ham, ase ihamalaskon hanami, isyukuri, ihatarimakasihkon hanami ma in ale Tuhan. Ketika kami Tuhan pilih menjadi orang percaya, gabe halak Kristen, sonai homa Tuhan, sanggah itodo Ham hanami on gabe parhorja-Mu, gabe juak-juak-Mu, haganupan in tongon Tuhan, halani idop ni uhur-Mu do in. Halani Bapa, urupi Ham ma hanami haganupan, halani yakin do hanami, halani Ham do na mamilih mandilo hanami Tuhan, gabe siihutkon Ham. Yakin do hanami Tuhan, iajari Ham do hanami on, ronsi isungkunhon Ham do Tuhan, aha na porlu ibagas pardalanan ni goluh nami. Halani ai, ulang gobir, ulang mabiar hanami Tuhan, laho mangirikkon Ham. Bahkan ketika isuruh Ham hanami on Tuhan, laho mangambilankon hata-Mu, mangkobaskon na madear, bahkan sanggah idilo Ham hanami Tuhan, lang sebatas mamikirhon aha na porlu i tongah-tongah ni goluh nami, sedo pitah sijala na porlu i tongah-tongah ni pribadi nami, tapi na paling porlu ai ma, ipake Ham hanami on Tuhan, menjadi sahabat bagi setiap orang, gabe sijala jolma hanami on Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, bani hasintongan ni hata-Mu, na domma ipondos Ham hu tongah-tongah nami, pargogohi Ham ma hanami Tuhan, laho mangkagoluhkon in, laho pataridahkon in, bani pardalanan ni goluh nami siganup ari, ase tongon jumpahan malas ni uhur, jumpahan kekuatan hanami Tuhan, ibagas na mandompakkon bage-bage ni na masa, bage-bage ni paruntolon, bage-bage ni situasi, halani yakin do hanami Tuhan. Ketika Tuhan bersama-sama dengan kami, bahkan ketika banyak orang juga menjadi sahabat di sekitar kami, tontu in do Tuhan na mangurupi hanami, gabe margogoh hanami Tuhan, bani pardalanan ni goluh on. Tuhan, bani panorang on, tonggohkon hanami homa piga-piga hasoman nami, pagori ni kuria-Mu, na ibagas situasi na hurang sehat, baik hubani sidea Tuhan na pemulihan, ronsi na irawat i rumah sakit. Secara khusus Tuhan, itonggohkon hanami homa age hubani niombah ni kuria-Mu, Ami Saragi pakon ni Andre Tondang. Ibagas kekurangsempurnaan ni sidea Tuhan, yakin do hanami, bahwa sidea pe tongtong do ibagas panramotion-Mu. Ibotoh Ham do tongon Tuhan aha na gabe kebutuhan ni sidea, na gabe haporluon ni sidea. Halani Tuhan, totap hanami satonggo, ase tongtong homa sidea margogoh, bahkan anggo marosuh Ham Tuhan, mereka juga boleh mendapatkan pemulihan yang sempurna, bagaimana selayaknya orang yang lain. Terkhusus Tuhan hubani age na matoras ni sidea, tongtong bere Ham gogoh Tuhan ronsi age pangarusion na sintong, ase tongtong sidea Tuhan jumpahan hikmat kebijaksanaan. Tongah-tongah ni na pagodang-godangkon niombah ni sidea. Bahkan mereka juga Tuhan bisa menjadi sahabat yang baik bagi anak mereka. Age pe tongon Tuhan sidea ibagas na marhahurangan. Bapa na i surga, tonggohkon hanami homa age haganupan orang tua nami na dob lansia. Terlebih Tuhan ibagas mandompakkon na masa bani panorang on, bani masa pandemi on. Tongtong Tuhan bere Ham gogoh hubani sidea, pos ni uhur, bahwa marhasoman pakon ni Ham, mampu do sidea Tuhan mandompakkon haganupan na masa on, age pe tongon Tuhan, iumumkon i tongah-tongah ni dunia on, i tongah-tongah ni negara nami on, bahwa lansia rentan dengan penularan, ya, COVID-19, age na masa sonari on, virus Omikron on, tapi porsaya do hanami Tuhan, sadokah riap Ham pakon ni haganupan orang tua nami na dob lansia, haganupan sidea Tuhan iparhorasi Ham. Sehat-sehat do sidea Tuhan, janah margogo mandalani pargoluhan on. Tonggohon hanami homa Tuhan hubani kuria-Mu na ibagas pemulihan, Bapa Kumpul Karo-Karo, Inang Lukertina boru Girsang, Bapa Sintua Jidin Sinaga, Bapa Sintua Jan Riswan Simanjorang, Bapa Timbul Alfonso Saragi, Inang Forliana Rajagukguk, Bapa Sintua Emeritus Doria Haman Saragi, Bapa Sintua Riden Sipayung, Bapa Martin Saragi Garingging, Bapa Pandita Arih Tagirsang pakon Niomba, Bapa Sintua Muden Damanik, Inang Deminar Purba Tanjung. Tuhan, i tongah-tongah ni pemulihan ni sidea, pos do uhur nami, Ham tongtong na mambere gogoh, na mambere pangarusion na sintong dompak sidea. Ge pe tongon Tuhan ibagas hagalekon ni angkula sidea, tapi anggo Ham holong-Mu, gogoh na humba-Mu, totap do riap pakon sidea. Tongtong ma sidea Tuhan semangat, janah bani panorangni, boi tongon sidea jumpahan hamalumon na sempurna. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami, tarus age Bapa Suandi Saragi, na das hubani panorang on Tuhan totap ope mandalani pengobatan kemoterapi, domu hubani panahit na dong ibagas angkulani. Pasu-pasu Ham Tuhan Bapa on, tongtong homa bere Ham semangat, bere Ham homa pangarusion na sintong, janah yakin do hanami Tuhan, mampu do homa ia laho menghadapi mandompakkon parnaboritanni in, janah ibagas tonggo nami Tuhan, tontu na lang ipingkirhon jolma, boi do homa ibere Ham hubani Bapa on, sitonggo nami Tuhan, jumpahan hamalumon ma ia humbani parnaboritanni. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i sorga, tonggohon hanami homa age piga-piga hasoman nami pagori ni kuria-Mu, na marulang tahun kelahiran, ai ma Bapa Suandi Saragi, Josephine Felicia Saragi, Bapa Boniaman Purba, Elvin Jonathan Sinaga, Feby Agnestasia Simarmata, Elisia Caiti Valentina, Rosenna Windasari Tamsar. Tongtong Ham Tuhan marpasu-pasu, ibagas pertambahan ni umur na iberehon Ham hubani sidea, ase isyukuri sidea ma in Tuhan bahwa haganupan in dear ni layak-Mu do. Bere Ham gogoh, bere Ham hikmat kebijaksanaan hubani sidea Tuhan, ibagas na mandalani goluh on, ase ulang ongga sidea Tuhan ganggang humbani holong ampa idop ni uhur-Mu. Tonggohon hanami homa Tuhan, ge hubani orang tua nami pagori ni kuria-Mu, na bani panorang on homa berulang tahun pernikahan. Ai ma keluarga Alfred Sidabalok, keluarga Nopinus Andreas Purba, Inang Eva Cendra Kasih, keluarga Sintua John Maron Sumbayak, Inang Vien Carolina boru Sipayung. Tongtong Tuhan ramotkon Ham sidea. Ge domu hubani janji ni sidea Tuhan, ase tongtong ihagoluhkon sidea, totap homa sidea marsihaholongan, totap homa sidea Tuhan marhabiaran hu Bamu, ronsi hubani keluarga ni sidea Tuhan, totap ma homa gabe keluarga na pitah sipambalosi dompak hasintongan ni hata-Mu. Ase aha pe tongon Tuhan idompakkon ni sidea, i tongah-tongah ni keluarga ni sidea, suami dan istri ronsi age dompak niombah, totap homa sidea sada ibagas holong ampa gogoh na humba-Mu. Ronsi haganupan Tuhan, na sihol ipamasa i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Cijantung on, na ipamasa tongon Tuhan rapat-rapat das hubani bulan Maret on, pos do uhur nami Tuhan. Riap do Ham pakon ni hanami haganupan kuria-Mu, pakon ni PHMJ, ronsi age pakon ni majelis, pakon ni pengurus resort, laho mangkobaskon na porlu bani tahun pangidangion tahun 2022 on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. On ma tonggo pakon pangindoan nami, na ipondoskon nami hu Bamu, pitah ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus. Amin. Hubanta haganupan, das ma hubanta panorang laho manggalang, Mari kita persembahkan yang terbaik di hadapan Tuhan, marhitehon ni galanganta, na boi padas hita marhitehon ni age barcode, pakon ni age marhitehon ni rekening ni kuria on. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni selayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Tonggor ma, sai na hasomananKu do hanima ganup ari ronsi ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom. Horas ma hubani hita haganupan. Horas, selamat hari Minggu hubani nasiam, orang tua nami na i rumah. Sonai homa hubani hita anggota ni huria na beribadah Minggu i gareja on tene. Tarpuji ma Tuhan. Uhur nami mangidah panorang sonari on, pala mahua senyum lobei hita haganupan. Semangat. Age pe bani panorang on songon na suasana sedikit kurang nyaman tene. Tapi yakin do hanami, anggo haganupan hita mandihuti protokol kesehatan na berlaku, sonai homa himbauan humbani pemerintahta, boi do haganupan mardalan ibagas na dear. Hubani anggota ni huria, bani panorang on ibagas na hurang sehat, tonggohon hita ase podas sehat na hurang sehat. Tontu hubani hita pe homa, marsitonggoan hita, ase hita pe haganupan ibagas na sehat-sehat. Bani panorang on, penyebaran COVID, riap mambotoh do hita, peningkatannya cukup lumayan. Porlu ipadas hanami, khususni bani hita na sering update status marhite media sosial. Ase dear ma homa informasi na valid yang memberikan motivasi na ipadas hita bani media sosialta, bani grupta. Ulang padaskon informasi na dalam tanda petik pabiar-biarhon hita tene. Tontu adong do admin bani grup WA na adong i hurianta on. Dear ma homa ipadas hita hu admin, ase admin ma na mambagihon hubani haganup anggota, ase ulang simpang siur, atap pe adong informasi na so valid na ipadas hita hubani anggota ni hurianta. Bahat informasi na dalam tanda petik lape jelas, nuhur nami dear ma lang ibagihon hita hubani anggota ni grup na adong i hurianta bani panorang on. Mangidah situasi sonari on pe homa, adong piga-piga rencananta, rencana ni hurianta na sihol mangadongkon tatap muka. Untuk hal on, hanami padaskon hubani hita haganupan, bahwasani holi na irencanahon hita tatap muka, misalni sekolah minggu kelas remaja, untuk sementara lape iadongkon hita acara tatap muka. Sonai homa piga-piga acara na sihol iadongkon hita secara tatap muka, nuhur nami itunda hita ma lobei ai sampe panorang na dear, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear homa. Na mangihut, songon na dob ipadas partingting, untuk foto keluarga. Lape das 100 kepala keluarga na padaskon foto. Arap uhurnami hubani hita na manangar informasi sonari on, na lape padaskon foto keluarga, ase dear ma homa ipadas hubani parjumatanganan, hubani pengurus sektor, atap pe hubani PHMJ. Ase boi dear marhorja tim pembuatan buku ulang tahun gerejanta tene. Ase ulang holi terbit buku, sungkun-sungkun hita, mase hanami lang adong, halak an adong. Bani warta sadari on ma nini terakhir. Jadi arap uhurnami ipaima sampai jam 12 malam tene. Kecuali adong holi pengumuman humbani tim buku sejarah ni gerejanta. Dearhonsi do homa ase ulang paima-imahon tim buku sejarah, boi do homa i-WA, hanami lang pala adong fotoni. Jadi adong kepastian bani tim buku sejarah. I-WA gelah, lang pala adong foto keluarga nami. Ya, artini selesai ma i. Ya, tapi arap uhur adong ma homa tene sebagai dokumen bani buku sejarah ni gerejanta. Na mangihut, tarima kasih hubani haganup majelis na dob melayani sadari on, bani pandita, hubani seksi bapa, song leader, sonai homa vokal grup seksi bapa, tarima kasih hubani nasiam, tim multimedia, pakon tim monitoring, ipadaskan nami tarima kasih. Andohar hita haganupan, ibere Tuhan semangat, kesehatan, bani na mandalani ari-arinta. Tontu lang salah hanami pasingatkon hubani hita haganupan, na dob marminggu sadari on, anggo adong galanganni, boi ma ipadas holi hubani bendahara jemaatta tene, ase boi haganupan mardalan ibagas na dear. Terima kasih. Tuhan masu-masu hita haganupan. Horas. Jadi hubani hita na melayani, ase hu lobei hita tene. Paingatkon use, dob salosei kebaktian, idihuti hita ma homa pangapohon tene. Terima kasih.